أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга дина хила долуш долу весеташ дуьйцуш, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала бохург дуьйцуш, вай эцу дуьйцучу замангахь кхидолу къамелаш дара, иза АллахӀ Делаца там болуш дац иза, Делан Элчан суннатца догӀуш дац иза. Дала, Делан Элчано бохург дуьйцучу хенахь массо а хӀума Ӏаддита деза, ладогӀа деза, пайда эца беза. Ибн Джавзис аьлла хила долуш долу цхьа къамелах, Дала къинхетам бойла цунах, цунах лаьцна тӀедоьгӀна къамел дийр ду вай. Цо аьлла хилла-кх, цо олуш хилла боху: «ليس الميت من خرجت روحه من جنبه», аьлла. Велларг шен дегӀ чуьра са дӀадаханарг вац шуна аьлла. Велларг шен дегӀ чуьра са дӀадаханарг вац шуна, ولكن, аьлла-кх цо, الميت, велларг мила ву хаьий шуна аьлла, من لا يفقه ماذا لربه من الحقوق عليه. Иза АллахӀ Дела шена тӀехь долуш долу хьакъаш ца довзуш верг. Иза АллахӀ Дала ша стенна кхоьллина ца хууш верг, иза ву шуна велларг аьлла. Цо бохуш хила долуш долу къамел хьаьжча, ма дукха нах белла бу-кх вай дийна а болуш. Иза АллахӀ Дала шена шайна тӀедехкина хила долуш долу хьакъаш, иза АллахӀ Делан хьакъаш дицдина, шайн дегӀан лаамаш хьалха а баьхна дӀалелаш ма дукха бу-кх вай хӀинца. Иза АллахӀ Дала ша стенна кхоьллина а ца хууш, я ша стенна кхоьллина ву те везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала аьлла ойла ян а хьекъал доцуш, хьайбанаш санна дӀалелаш ма дукха нах бу-кх вай. Вай вешан юккъехь Ӏаббуьйдуш бу уьш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: Аса Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламазе лелар, аса мунафикъинашна уггар хала ламаз ду иза. Царна ца деза и ламаз, хӀунда аьлча пхьуьйранна кӀадвелла хуьлу, Ӏуьйранна набарх вала веза. Аса шина балхаца къовса ницкъ беза. И ницкъ хӀун бу? АллахӀ Дела везар бу-кх. АллахӀ Дела везачунна хӀун дан ма лой? Ахьа мунафикъаллехь, мунафикъ нахехь дац иза, мунафикъалла хьакхаьччингахь дац иза. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мунафикъинашна уггар хала ламаз ду иза аьлла. Оцу Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламазехь шайна хуьлуш йолу ял хийцича, шайн догӀмаш тӀехь ца бахкабелча, шайн когаш тӀехь ца бахкабелча, шайн догӀмаш куьйгаш тӀекхача а деш богӀур ма бара уьш аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу маьждигехь цига вахча, цхьа кӀеззиг хӀума даьӀахкех тасаелла хила йолуш йолу жижиг кусок а, шайн оццул кӀезиг пайда хир буй хиъча, тӀаккха гӀур ма бара маьждиге ца лелаш хила болуш болу нах. Тахана дӀаго вайна ламаз деш хила болуш болу нах. Уьш ламазе лелачу хенахь, уьш маьждиге хьабогӀучу хенахь, и Аллаху акбар, Аллаху акбар, хьаййа Ӏалас-салат, хьаййа Ӏалал-фалахь, ламазе вола, декъала хиларе вола бохуш, и кхайкхам бечу хенахь, и кхайкхам шайга ца беш санна дӀалелаш нах бу-кх вай. Ма тамашийна бохам бу иза. Маьждиг агӀонна тӀе охьа а хевшина, иштта Ӏаш дуккха нах бу, массо а маьждигонахь хӀара маьждиг доцург а, хьаййа Ӏалас-салат аьлча, шега ца богӀуш санна. Ма дегнаш дакъаделла иза нехан. И ву-кх велларг Ибн Джавзис ма аллара. АллахӀ Делан хьакъаш шена тӀехь долуш, АллахӀ Делан хьакъаш дицдина-кх цо. АллахӀ Дала ша стенна кхоьллина а ца хаьа цунна. Телевизоре хьажа кхоьллина моьтту цхьаволчунна ша. Цхьаволчунна ша эшарш а лоькхуш, машенаш кхехка кхоьллина ву моьтту. И машен шена даимана юьсур ю моьтту. И могушалла шена даимана юьсур ю моьтту. Ша даимана жима хир ву моьтту. Амма бакъ ма дац иза. Хьо къанваллалц, хьо къанваллалц ваьхча а, 25 эзар де бен да дац ахь хьо дуьнен чохь доккхуш дерг. 25 эзар де хӀун ю, ахь гӀовш тоха йолийча. Цхьана кехат тӀе денош дӀа а яздина, аса кехат тӀехьаьжча, хӀора дена ахь сиз хьакха долийча, тӀаккха хуур дара хьуна уьш моццул кӀезиг ду. Къанваллалц хьо ваьхча, 25 эзар дийнахь бен вехаш вац стаг. Мел кӀезиг хан ю вайн везий сийлахь волчу АллахӀ Дала елларг. Ткъа ша стенна кхоьллина а ца хууш, ша хӀунда кхоьллина а ца хууш, аса АллахӀ Далла сужуд дар доцуш, Къуръан дешар доцуш, Дела хьехавар доцуш, и Дела хьехош хила болуш болчу нахана новкъарлонаш еш лелаш хила болуш болу нах, Ибн Джавзис хьан ма-аллара, уьш бу-кх белларш. Дийна болуш белла нах бу уьш. Амма кхана догӀуш къематдийнахь, АллахӀ Дала вайна хьесап дечу хенахь, вайга деш долу, вайга хоттам долуш долчу хаттаршах ма ду, ша хьуна елла хила йолуш йолу хенах, и 25 000 хьо къанваллалц ван, и 25 000 де ду-кх и, масалан. Эцу деношкахь ахь хӀун дира? Ахь хӀун дира боху ду? Ша реза вахийтчу стен тӀехь къахьийгира ахь? Къанваллалц цхьана а маьждиге а ца воьдуш, цхьана а нехан дикане, воне а ца воьдуш, цхьа а Дела реза вахийтчу, цхьа а къахьегам боцуш, лелла хила волуш стаг ву эр ду цигахь. Со ца кхиавелла эр ду цо. Эр ду дера, ша лелийнарг ала дезар ма ду цо. Ца аьлчий хууш ма ду, везий сийлахь волуш ву АллахӀ Далла. Новкъа дерг хӀун ду, уггар чӀогӀа новкъа дерг хӀун ду аьлчи, маьждиге лелаш хила болуш болу нах, хӀинца хьан даьржина цхьа хӀума ду-кх дуьйцуш. Делан динца йина хила йолуш забарш кестнал ду аьлла Ӏеламнаха. Динца забарш ян мегаш дац. Цхьамма элира боху вукхуьнга: «Хьо Делах кхоьрий?» – аьлла. Муха ваьлла боху, ша ца кхоьру. «Хьо кхоьрий?» – аьлла. «Ша-м кхоьру», – аьлла. «Цхьаъ дина хир ду ахьа», – аьлла. Иза кестнал ду. И дуьйцуш верг мунафикъал ю иза, юьйцуш верг мунафикъал хьакхелла стаг ву иза. АллахӀ Делах муха ца кхоьру хьо? И тайпа хӀумаш дуьйцуш. Аса маьждиге боьдуш хила болуш болчу наха цхьаъ дина хир ду цара бохуш, маьждиге лелаш хила болуш болу нах кхарда а кхаьрдаш, шаьш бусалба ду бохуш, маьждиге лелаш болчу наха баша а ца беш хила болуш болу нах, уьш мунафикъинаш бу. ХӀунда аьлча Далла Ӏибадат деш хила болуш болу нах беш бац уьш. Аса и хӀунда дуьйцу аьлча, сайна хезна хила долуш долу хӀуманна тӀе а доьгӀна дуьйцу-кх. Маьждиге йогӀуш цхьа тоба яр боху хӀокхуш хьан. Кхоьттинахь динна цхьа йоккха тоба яр бу. Муьлш бу хаьа суна. Аса цара тӀехбовлуш лаьтташехь ала а аьлла, иштта шайга къинош эгаделла лелаш бу уьш маьждиге. Бац дера, АллахӀ Дела везаделла лелаш бу кхо. Уьш хӀун деш бу цигахь? Уьш Делах тешаш балахьарий цара и дуьйцур дацара, уьш бусалба балахьарий цара дуьйцур дацара. Уьш мунафикъинаш ю. И тайпанаш мунафикъинаш ю. Уьш Дала: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار», аьллачарах. Вайна моьтту нохчийн бусалба ву, верг ялсаманчу гӀур ву, гӀур вац. Вайна юкъахь бу и тайпа нах. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай и тайпа хӀуманах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иза мунафикъалле Ӏалашдойла вай, иза куфралле Ӏалашдойла вай, динца йолуш йолу забаршах Ӏалашдойла вай. ВаллахӀи, тахана фитне зама ю хӀара, инзаре чӀогӀа фитне зама ю хӀара, эцу иблисанна, и АллахӀ Делан лай эцу Ӏибадат дарх дӀахьовзо, хӀокху заманахь санна, цуьнан дукха инструменташ хилла зама хилларе а цкъа. ХӀинца заманахь санна хьо Делах дӀахьовзо, хьо галваккха, хьо тиларчу вожо, хӀинца санна фитнаш цкъа хилла хир дуй те аьлла, уггар чӀогӀа фитне заман эгна ду вай. ХӀокху фитнех вай АллахӀ Дала кӀелхьардахахь, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала фитнашех Ӏалашдойла вай, динах дугӀур долуш долу фитнашех Ӏалашдойла вай. Тахана маьждигаш даьсса ду вай. Дуьйла маьждиге. Мунафикъалла ю боху, маьждиге ца лелар, маьждиге вахар ца дезар мунафикъаллех цхьа дакъа ду боху, бохуш вай дӀадуьйцучу хенахь, дукха воьху хьанех. Воькур ву Дала мукъалахь. Цо кхахь мел ву. Ца баьхкинчарна хин дерг дуьйцур ду, баьхкинчарна хин дерг дуьйцур ду. Баьхкинчарна хӀун хир ду? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаъ баккхалашна баккха. Боданашкахь маьждиге лелачарна. Кхаъ баккхалашна царна. ХӀинца, кхана долчу къематдийнахь дуьззина нур хир ду царна аьлла, кхаъ баккха боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза АллахӀ Дала дика болх бинчарах ду-кх вай, хӀара болх вай дӀахеца мел боцу. ХӀокху фитне хила йолуш йолу замангахь вайна ялсамане чу даха бисина некъ цхьа маьждиг бен да дац. ХӀокху чохь нагахь санна вай ийманаш да ца дахь, вай кхин ийманаш да да, вай тӀе а дахана, вай церан къамеле ла а доьгӀна, вайна асар хилла, вай ийманаш да дала нах бац вай. Шайн луъучохь хьовса а хьовса, хаза даккхий ийманаш долуш, Хаза шайн баккхий кхетамаш а болуш, баккхий нах бац вай. Тахана хӀокху меттехь цхьа меттиг йисна вай, хӀоцу ца бахка, хӀо чу бохуш болчарна а тӀехь хӀуманаш юьйцуш, дӀалелаш цхьа нах бу-кх вай. ХӀара хӀун яздинчу маьждиг дай, хӀоцу хӀун яздина камераш яхкина яй, хӀоцу веанарг дӀавазош вай, хӀоцу веанарг схьавазош вай. Вайн хилийта а делла хӀоцу камера хилийта, хӀоцу веанарг дӀавазвай. Ва хьо маьждиге вогӀуш ву аьлла дӀавазор ву-кх хьо, кхин хӀума эр дуй хьуна? ХӀоцу вац ца лаьа догахь дац маьждиг? Догахь дац, догахь дац, хӀунда ду уьш даьсса? И къамелаш деш хила болуш болу нах даьсса къамел ду уьш, яьсса хӀумаш ю уьш. Цундела шайна и тайпа къамелаш хезча, шу хӀумма йоцу хӀумаш ю ала цаьрга. ХӀумма йоцу хӀумаш ю. И хӀума дуьйцуш хила болуш болу нах, уьш нехан диканехь а бац шуна, нехан стаг дӀавуллучохь а бац шуна, нехан тезетахь а бац шуна уьш, нехан диканехь а, вонехь а бац шуна, цхьана а хӀуманна пайдина нах бац шуна, исламан цкъа а пайда бен бац. Исламан зе деш, масах олуш цхьа хӀума дара-кх, тхуна цхьа гӀалахь цхьа доьшуш долчу хенахь цхьа воккха хьехархо вара, воккха стаг вара, цо олуш. Дин бин неци ду олий тхуна. И неци тайпа нах бу-кх уьш, вайн зе деш нах бу уьш. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла-кх вай Ша реза воцчух. Маьждиге дахка деза, ша веана а ца Ӏаш, шен доьзалхо вало хьажа веза, шен ваша вало хьажа веза, шен да ца вахь, да вало хьажа, хӀуъа дина къахьега деза, вай маьждигаш даьсса ду. ВаллахӀи, АллахӀ Дала вайга чӀогӀа жоп доьхур долуш ду даккхий неӀматашха. Тахана маьждиге даха дахка йиш ю вай, сел аренаш ю вай, хатта бац вайна. Даа ду вайн Дала делла, мала ду вайн Дала делла, вайна хӀун оьшу? Цхьа а тӀаьхьаваьлла стаг вац топ эцна. ПаргӀат Ӏаш ду вай, амма кхин тӀе Ӏеса а бевлла, хьо маьждиге дӀавоьдучу хенахь и машен юха ерзаде ца вуьтуш, оццул дукха нах бу-кх хӀокху юьртахь. И машен хьо юха ерзаде ца вуьтуш. ТӀехь дац иза, но оццул даьсса маьждигаш дитина. ВаллахӀи ца вохуьйту, хьо юха верзина, дӀа ма ца вохуьйту. Оццул дукха и машенаш ара а бевлла нах. И дайша-наноша и баьсса нах хӀунда кхиабо те, и баьсса доьзал хӀунда кхиабо те? Хьажал, валлахӀи, хьайн пхьуьйра ламазе гӀо, ара а вала, машен йогӀу, ламазе мукъа гӀолахь, ница боху дас. Да ма вай чу вахьа телевизор хьоьжуш Ӏаш. Цуьнан хӀумма ала юьхь яц. И ша ламазе лелаш валахь, цо вуьгур ма вара и шен царна. Цуьнан юьхь яц и доьзалхочуьнга маьждиге гӀо ала. И ду-кх ша деггал даьлларг. Везий сийлахь волу АллахӀ Дала маьждигаш дезар лойла вайна. ХӀокху чуьра дӀахадар ма лойла вайна. Маьждиг гонахьа охьа а кхевжина Ӏаш хила болуш болчу нахе боху ас. ВаллахӀи, дика бохкур ма бац шуна маьждиг гонахьа охьа а кхевжина Ӏаш. Ӏуьйранна догӀуш болчу, суьйранна богӀуш болчу. Массо а маьждиг гонахьа берш боху ас. Ткъа маьждиг гонахьа маьждиг доцуш хӀокху юьртахь цхьа а меттиг яц. Юй, массанхьа маьждигаш ду вайн, гонахьа охьа а кхевжина. Раз бевлла, и чайнаш муьйлуш. И цара чӀогӀа дин дуьйцу хьуна, цаьргахь гуттар чӀогӀа дин ду хьуна, цара хӀокху хьехам мел беш волу Салмане гойлаца массаре тхан гӀалаташ догӀур ду хьуна, царна массо а ма дика хаар ду хьуна, амма буй аьлла, шик-бек ма бац церан хьуна. И тайпа хӀума шуьйша лелаш хила болуш болчу нехан. Хьан а волий ша мила ву гайта, нехан дикане, гӀоне аравала, нахана диканиг хилча хазахета, нахана гӀониг хилча халахета, декъахо хила. Амма бац, и тайпа хила болуш болу нах. Кхин цхьа онда ду вайн даьржина. ХӀора а WhatsApp чу хьехамаш дӀакхуьйсуш ву, даӀват деш ву ша бохуш. Ша аса хьехамашка ладугӀуш вац, и уггар чӀогӀа даӀват еш, аса WhatsApp-е статусе тӀехь хьехамаш хӀиттийна. Гуттар чӀогӀа къахьоьгуш хила болуш болу нах, уьш маьждигехь а бац, уьш цхьана а меттехь а бац. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, эцу АллахӀ Дала жоп доьхур ма ду. Эхь ла а доьгӀна, ахь эцу хьехаме цкъа хьой нисвелла, ахь дӀа ца бахьийтина хила болуш болу хӀора хьехаме цкъа АллахӀ Дала жоп доьхур ма ду цаьрга. ХӀунда аьлча хьайна тӀера хьалха нисвала везаш ма ву. Ахь муха йо даӀват хьой нисвелла а воцуш, эхь дӀабаийтуш хила болуш болу хьехаме эхь ладоьгӀна а доцуш. ТӀаккха охьа а ховша, эцча охьа а ховша, массеран гӀалаташ цара дуьйцу, тӀесийш хьокху, суьрташ цара кхуьйсу, шайн хирг деш уьш бу. Цаьрга ладогӀа долийша, массо а ма царна хааш ду. О, цхьаъ маьждиге лелаш валахь, я цхьаъ хьехам беш валахь, я цхьаъ хьуьжарехь хьоьхуш валахь, иза цхьана хӀуманна лелаш хила везаш ву. Делан дуьхьа ца хуьлуьйту цара иза. Дала диканехь совдохийла вай. Вай хӀунда дуьйцу аьлча, вай новкъа ду-кх, вай вежарий, вай вешанаш, вай накъостий иштта ледара хилча. Хьалха олуш дара и асхьабаша вайх тера балахьара, и дин меттехь дӀадаьлла хир долуш дара-кх. И асхьабаш вайх тера хиллехьара, Дела реза хуьлийла царна. И къонахой хилар бахьана долуш, хӀо метта хӀокху къаьжа, хӀо Северный Кавказе, хӀо метте тӀехь хьан ма баьхкина и къонахой дин дохьуш. Тахана сайн лархо дӀаваханарг юьхькӀайр волуш ву-кх. Ас со ца бохуш, ас со ван вац. Хьо хӀумма а вац, нагахь санна хьо Делах кхоьруш вацахь. Хьо Къуръанех, суннатех тасавелла вац. Далла гергахь ши кепек мах бац хьан. Хьо мел таро йолуш вала, хьо мел онда вала. «Инна акрамакум Ӏиндаллахи аткъакум». АллахӀ Дала Шен гергахь сийлахь верг, веза верг и Шех кхоьрург ву боху. Эттехь нисдала деза вай, Дала диканехь совдохийла, дуьхьал Дела реза хуьлда.